rares sont les citadines sportives généralistes qui proposent plus de 210 chevaux. Après observation du marché, il n'y en a finalement que deux. Tout d'abord la Renault Clio RS Trophy avec 220 chevaux et la Ford Fiesta ST 200 qui grâce à un overboost atteint 215 chevaux. Alors laquelle des deux est la plus amusante à conduire, la plus efficace? C'est ce qu'on va voir aujourd'hui avec Soleil Harry bien sûr sur le circuit de la Ferté-Gaucher. Qu'ils soient italiens, français, allemands ou japonais, la plupart des constructeurs généralistes ont des versions sportives de leur citadine. Mais généralement, leur puissance plafonne à 210 chevaux. Deux exceptions, la Ford Fiesta ST 200, version bodybuildée de la Fiesta ST, qui développe 200 chevaux et même 215 chevaux grâce à un overboost. Face à elle, la Clio RS Trophy, forte de 220 chevaux. Alors laquelle est la plus sympa à conduire sur piste? Réponse sur le circuit de la Ferté-Gaucher avec Soleil Harry. Alors, bienvenue dans la Ford Fiesta ST 200, une voiture qui a l'air très joueuse, pas un haut niveau de grip. J'ai l'impression que les Bridgestone ne font pas un travail extraordinaire sur cette piste. On a l'impression que c'est très tourne bien dans l'épingle. On a une voiture vraiment équilibrée, très sûre, qui se contrôle ultra facilement. Voiture géniale, j'ai l'impression d'avoir toujours conduit. On va rentrer une petite épingle là, voilà, elle vient, pas besoin de frein à main, de rien. La voiture elle tourne toute seule. Le seul petit défaut, ça mériterait ou une montre de pneus plus pointue, enfin plus adhérente, ou un autobloquant qui aide un petit peu à passer les chevaux par terre, parce qu'il y a beaucoup de couples depuis très bas et sur une piste mouillée comme ça, on a quand même pas mal à faire à passer la puissance au sol. Super petite auto. Alors là, moi j'ai un vrai petit coup de cœur. Ça fait longtemps que j'avais pas conduit une petite Ford comme ça, très bien équilibrée. Alors on enchaîne sur la Clio RS. Tout de suite, le premier truc qui est prenant quand on monte dans la voiture, c'est le son, un son beaucoup plus agréable que dans la Fiesta, avec une ligne Akrapovic qui s'entend tout de suite, hein. C'est un vrai régal. Je vais vous en faire profiter là. Un grip au sol meilleur que dans la Fiesta. Sûrement une monte pneumatique un peu plus performante. Là on a les Michelin, pas les Bridge, et franchement sur ce sol, tout de suite on sent qu'il y a beaucoup plus de grip au sol. Sur piste grasse, on a une voiture qui obéit à doigt et à l'œil aussi, pareil. Il y a un peu plus de mouvement de caisse, on sent que c'est un poil moins bien contrôlé, mais c'est quand même tout à fait acceptable. Et les palettes, dommage que les palettes ne tournent pas avec les volants, mais bon, elles sont quand même assez larges. Honnêtement, si on passe pas ces vitesses trop tard ou trop tôt, ça suffit largement. Et par contre, la boîte marche très bien, réagit très bien, ça c'est super. Une bonne auto, on a quand même un environnement un peu plus cheap, j'allais dire, que dans la Fiesta. Là, quand on commence à glisser et que les pneus raccrochent, on entend que tout vibre. C'est pas super agréable, ça fait un peu moins solide, moins cossu, mais bon. Mais par contre, en équilibre, c'est pas mal du tout. Et un poil moins joueur que la Fiesta, mais c'est quand même super bien. Alors Soleil, la lutte a été serrée, mais au final, pas facile. Au final, pas facile. Alors, on a deux tempéraments différents. Une voiture très joueuse, la Fiesta, et moi, côté fun dans la voiture, c'est à la voiture que j'élirais numéro 1,
parce que on passe vraiment un moment génial dedans. On a toujours la banane, on met la voiture dans toutes les positions, on se sort d'à peu près toutes les embûches, quoi. Mais c'est vraiment super sympa à conduire. Par contre, le grip du pneu est pas suffisant, la monte pneumatique est pas au niveau de celle de la Clio, qui la Clio lui colle un peu plus de 2 secondes sur le tour, et là on est sur une voiture plus efficace, moins fun, moins joueuse. C'est une voiture bien mieux que l'édition précédente, mais pas aussi rigolote entre guillemets que la Fiesta. Donc pour le fun, la Fiesta, pour l'efficacité globale, la Clio.